Jika kamu punya pertanyaan, saat umroh lebih bagus ke Mekah dulu atau ke Madinah ya? Saat kru pesawat menyiapkan makanan yang akan kita santap selama penerbangan, inilah yang mereka lakukan. Pasokan makanannya dimasukkan ke pesawat seperti itu caranya Perjalanan umroh telah usai Rute kepulangan Rika Jastor bersama rombongan dari Madinah Al-Munawaroh Menuju Bandara Internasional King Abdul Aziz Jeddah Cerita perjalanan umroh pertama kali ini adalah kenangan yang paling indah sepanjang hidupku. Perjalanan terjauh yang pertama, dan tur keluar negeri pertama bagiku. Alhamdulillah. dari Madinah setelah check out dari Hotel Mirage Al Salam, Rika Jostor bersama rombongan meninggalkan komplek Masjid Nabawi menuju Bandara Internasional King Abdul Aziz Jeddah. Setelah pagi selepas sholat subuh, kami berpamitan kepada Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mau tidak mau, kita harus kembali ke tanah air Indonesia. Semoga di umur yang tersisa kita masih diberi kesempatan untuk datang berkunjung lagi dengan diri yang lebih baik. Amin. Perjalanan dari Madinah menuju bandar udara yang diberi nama seperti nama raja Arab Saudi pertama, Abdul Aziz dari Arab Saudi ini ditempuh kurang lebih separuh hari. Melewati padang pasir, gurun yang tandus, jalan aspal yang begitu lapang dan sepi pemukiman, akhirnya kita tiba di kota Jeddah. Yang kita lihat ini adalah pemandangan yang bisa kita nikmati sebelum tiba di Bandara Jeddah, bulan Oktober tahun 2023 tanggal 14 yang mungkin beberapa tahun ke depan jika aku diberi nikmat oleh Allah bisa datang kembali ke sini pemandangan ini sudah berbeda dan lebih maju insya Allah jika saat tiba di Arab Saudi kita menempuh jarak dari Bandara Jeddah ke Mekah maka saat pulang kita menempuh jarak Madinah ke Mekah eh kok ke Mekah ke Jeddah maksudnya Sebenarnya rute perjalanan umroh ini tergantung pada travel tur umrohnya ya guys Ada yang menempuh transit jarak Bandara King Abdul Aziz ke Mekah Baru ke Madinah, baru pulang ke Indonesia Dan ada juga yang menempuh jarak Bandara King Abdul Aziz ke Madinah Kemudian melanjutkan ke Mekah dan langsung pulang ke Indonesia So, jika kamu punya pertanyaan Saat umroh lebih bagus ke Mekah dulu atau ke Madinah ya ini cocok untuk kamu yang akan melaksanakan umroh mandiri atau umroh backpacker Sehingga kamu bisa tentukan sendiri rute perjalanan umroh kamu Dan saat ini kita sudah tiba di kompleknya Bandara King Abdul Aziz Jeddah guys Kita sudah mau masuk ke Bandara Jeddah guys Jetpool Jeddah Airpods oh, suka Jepang di sini baru ditanam tuh. Jadi kalau kita lihat Bandara Jeddah ini luas banget seluas yang kita lihat ini guys seluas mata memandang. Atau itu yang kayak yang yang itu tuh yang itu tuh bandaranya di sana itu apa ya? <laughs> itu bandaranya tuh di sana itu. <tuh> Dan pembangunan masih belum selesai, masih terlihat material-material yang tertimbun, alat-alat bangunan di sana sini gitu ya. Jadi ini memang masih dalam proses pembangunan. ada oh. di tengah-tengahnya tuh. tuh. Tapi kita go, go -nya. Bisnya nih menuju ke sana nih, H Umroh Terminal Central Bus Parking, nih, ya, bisa lihat kita. Jadi kalau kita amati sama-sama nih guys, ciri-cirinya Bandara Jeddah itu adalah bangunannya itu menyerupai payung-payung besar gitu. Nah ini yang aku pertanyakan dari jauh sana tadi, ternyata benar nih, nih bandaranya, lah Oh iya kita waktu kemarin datang kan kayak gini mas kita berjalan di bawah atap-atap itu kan Jadi atap bandaranya itu seperti payung-payung besar Nah nih seperti kita lihat ini Bandara Internasional Jeddah di Arab Saudi Ini adalah saatnya kembali ke tanah air Ku tidak Saking luasnya komplek Bandara Jeda ini kita muter-muter dari tadi nggak parkir-parkir guys. Tuh sebentar lagi kita akan parkir. Dan payung-payung besar sudah mulai tampak lebih dekat lagi ya guys. Terlihat payung besarnya. Nah kita akhirnya sudah sampai dan sebentar lagi bis akan berparkir dulu Baru kita nanti akan bisa turun Dan semua koper-koper kita akan diurus oleh handlingnya Jadi kita nanti tinggal masuk Sekarang kita mau turun guys mau siap-siap dulu Orang-orang ya, lagi pada nungguin jemputan yang baru landing baru mendarat pada nungguin jemputan jemputannya di depan bandara Jeddah ya. ya. Oh, Oke, okay. kita parkir. Sekarang persiapan boarding ini kayaknya sudah masuk waktu maghrib Nah jadwalnya kita mau jam 9 terbang atau jam 9 boarding tadi agak kurang Agak kurang ini jelas Pokoknya ngikut aja ini sama pan panitia ya, handlingnya Kita disuruh masuk sekarang ke imigrasi deh. Kita sudah dapat tiket dan paspornya. Sekarang kita mau masuk. Alhamdulillah, setelah beberapa waktu kita menunggu, akhirnya kru pesawat dari pilot ke pilot pramugari Pramugara sudah mulai bersiap-siap masuk ke pesawat, guys. Dan mereka akan segera mempersiapkan diri untuk nanti mempersiapkan segala keperluan kita ketika berada di pesawat. Pasokan makanannya dimasukkan ke pesawat seperti itu caranya. Dan terlihat dari kaca pesawatnya, awak kabinnya dari pilot dan copilotnya juga sedang bersiap-siap. Tuh, ya kan? Nana lagi dinaikin lagi tuh. Iya yeah. Seperti ini jika dilihat dari jauh Pemandangan yang jarang sekali kita bisa temui Proses bagaimana persiapan pilot sebelum terbang dan juga para krunya Seperti yang kita lihat ini Ada truk kontainer penyedia catering Yang sedang loading makanan dan minuman Untuk para penumpang pesawat Nah sekarang sudah selesai dan pramugarinya menutup pintu pesawat dan petugas cateringnya kembali mengembalikan kontainer boxnya ke posisi ke posisi semula duh ribet ya ke posisi semula nih pelan pelan turun nih guys. Nah seperti ini. sekarang kita mau masuk pesawat guys kita terakhir sini oke kita kembali ke kota air tunggu kita di Indonesia Hah? Kita orang pertama Setelah beberapa jam penerbangan, akhirnya kita disajikan makanan yang tadi di loading dari truk kontainer catering yang tadi kita saksikan. Bagaimana cara prosesnya? Dan ini ada apa aja guys Ada puding Itu apa namanya Ada nasi Ada air putih Ada teh juga Boleh teh panas, teh dingin Boleh apa Aja Masih aja Apa itu aja Puding ini ada tambahan bumbu Pepper sama salt Garam dan merica bubuk Sekarang kita buka Kira-kira apa ini Ah, Ini menunya enak banget Ini kemarin yang aku pengen jajan di Arab Tapi nggak kesampaian ini adalah makanan pertama yang disajikan untuk para penumpang di 2 jam setelah penerbangan Nah setelah ini kita nanti setelah beberapa jam juga akan disajikan menu yang kedua ini dia menunya. Apakah ini? Udang guys, gimana? Aku makan nggak udang? Makan aja ya. Berani <guluh> makan nggak udang? Dua jam kemudian akhirnya pesawat mendarat dan kita akan mengurus koper. Yuk kita cari kopernya. Ini mau dibawa kemana? mana? saya petok. Kita mau nunggu di mana? Enak nih jual mau dong. Lagi nunggu liane itu koper-koper yang buahnya ini guys sudah diurus sama petugas handling jadi kita cuma tinggal nunggu nanti juga mereka yang akan membantu memasukkan koper-koper kita ke dalam bis dan setelah dini hari jam 1 pagi kita sampai di Balong Magelang setelah sholat sunat dua rakaat kemudian kami melakukan eh uh, salam-salaman perpisahan gitu kembali untuk ke rumah masing-masing saat ini kita sedang dibagikan sertifikat umroh dan juga zam-zam <tik> Rupanya, rupanya, rupanya. Setelah sambutan dari Bapak Ketua Riko yang dipilih jadi ketua dan kita mengurus kembali koper, kita cari koper masing-masing. Setelah ketemu, saatnya kita pulang. Pulang guys, kita pulang ke rumah guys. Ayo guys. Kita ketemu lagi di video selanjutnya. Thanks for watching. Assalamualaikum. Bye bye. Semoga harimu berkah semuanya. Kita saling mendoakan untuk kebaikan sama-sama. Bye, see you.